Est tamen humor pacis et principem fecit Deus, ut sit filii sacerdotii. excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magna gloria tua. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe precationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Et cum spiritu tuo. Oremus. Da, quaesumus, omnipotens Deus, obviate et orandi confessio recto Pontificis, qui ad annam solemnitas et devotionis nos augeat ad salutem, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Ecce Saturus Magnus, qui in Deo lusus placuit Deo, et invenus est iustus, et in tempore iucundi factus est reconciliatio. Non est invenus illus illi, qui conservavant legem excelsi. Ideō ieiurandō petitus domus crescerem plebem suam. Benedictionem omnium gentium dedit illi, et testamentum suum confirmavit super caput eius. Agnoverit eum in benedictionibus suis, conservavit illi misericordiam suam, et invenuit gratiam coram oculos Domini. Magnificavit eum in conspectu regnum, et dedit illi coram gloriae. Statuit illi testamentum aeternum, et dedit illi sacerdotium magnum, et magnificavit illum in gloria. Volio sacerdotem et habere laudem in nomine ipsius, et offerre illum incensum dignum in odorem salutatis. Ecce sacerdos magnus. quin diebus suis placuit Deo. Non est inventus similis illi, qui conservaret legem excelsi. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Parabam hanc homo picare proficiens vocavit servos suos et tradidit illis bona sua. Et uni dedit 5 talenta, alium autem duo, alii vereunum, unocumque secundum proficiam vertidam. Et perfectus est datum. Habuit autem qui 5 talenta exceperat, et operatus est in eis, et lucratus est alia 5. Similiter et qui duo exceperat, lucratus est alia duo. Qui autem unum exceperat, habeens fodit in terram, et abscondit pecuniam domini sui. Post multum vero temporis venit dominus servorum illorum, et posuit rationem cum eis. Et ascendens qui 5 talenta exceperat, obtulit alia 5 talenta dicens: Domine, 5 talenta dedisti mihi, ecce alia 5 superlucratus sum. Et illi dominus eius: Euge, serva bona et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituum, intra in gaudium domini tui. Accesserunt autem et qui 2 talenta exceperat, et ait: Domine, 2 talenta dedisti mihi, ecce alia 2 lucratus sum. Et illi dominus eius: Euge, serva bona et fidelis, quia super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Invenit habes. Inveni David servum meum, oleo sancto meo unxi eum. Omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam et laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli loci virtutes ac beati seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces submissio ubi est deprecamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Sanctus Deus Sabaoth. Benedictus Benedictus. Andrew Jacobi, Janus Timothy, Jacobi Philip, Hoc est corpus. Hic est in calix Dominus meum, Verum testamentinis novi Dei, quod verbetur per remissionem peccatorum. Unde amor Domino servitor, salutem plebs tuus nobiscum vestigium Domini nostri. Tabeat passionis necdum et adversus rationis, sed in caelis. Nobis quoque peccatoribus. per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praecepta salutaribus moniti et divina institutione firmati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Misereat vestri omnipotens Deus, et inmiserabis vestris percutat vos ad vitam aeternam. Amen. Inde dentium et remissione peccatorum vestrorum tibi vobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut ingeris ad eam meam, sed tantum verba et salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut ingeris ad eam meam, sed tantum verba et salvetur anima mea. Domine, non sum dignus ut ingeris ad eam meam, sed tantum verba et salvetur anima mea. discipulos meos coxa excipentes, in descendente beati Lorenzi confessio tua atque pontifice beneficia puta summamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Causa in principio apud Deum. Omnia per se facta sunt, et sine se factum est ne factum est. In initio vita erat, vita erat lux omnium. Erat lux in tenebris, et tenebra non comprehendunt. Venuit homus missus Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, testimonium habuetur lumine. Et omnes crederunt per lumen. Non erat lux, sed testimonium habuetur lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venit in mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua eum non receperunt. Quotquam receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis omnia eis qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis. Et vidimus eius quasi unigenitum Patri, plenum gratiae et veritatis. Per intercessionem Sanctae Theresae de Calcutta, liberet vos et omne male, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Let us pray. Blessed Teresa, you promised to continuously bring the light of love to those on earth. Pray for us that we may also long to satiate the burning thirst of our Lord by loving him ardently, sharing in his sufferings joyfully, and serving him wholeheartedly in our brothers and sisters, especially those most unloved and unwanted. We ask this through Christ our Lord. Amen. Saint Teresa of Calcutta. Pray for us. Saint Teresa of Calcutta. Pray for us.